Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg nyob thoob qab ntuj ntawd na, kuv yog me nyuam nas ntxhw quav yeeb tsoob nyiam tus di khuaj. Kuv tuaj ntawm no yog kuv yuav tuaj qhuab ntuas ib tug phooj ywg hu ua Yeej Koob Yaj thiab Soob Ntsuab thiab me nyuam nas ntxhw quav yeeb tsoob nyiam. Mas hnub no kuv yuav hais, ua ntej kuv yuav hais Yeej Koob Yaj es nws qhov clip es nws tuaj tu siab, tuaj ntxhov plaws tso cov nkauj mas tuaj tu siab. Kuv xav tias ntshe nws yuav yog ib tug yuav tuaj qhuab ntuas es yuav hais kom Mas Li Kws no txim txiaj no tab sis tsis yog. Qhov nws daim clip nws tuaj hais Mas Li Kws no mas kuv muab xav mas zoo li nws nyiam nyiam Mas Li Kws. Mas Li Kws no tsis ntsia nws vim tias Mas Li Kws thwm Mas Li Kws lub tim no yog nyiaj thiab kub xwb. Ces Mas Li Kws tsis quav ntsej nws ces nws pheej harass Mas Li Kws ntau ntau zaus ces Mas Li Kws muab nws block, ces tub qaug nws, nws thiaj tawm tuaj saum YouTube tuaj cem Mas Li Kws. Ces qhov nws tuaj Mas Li Kws mas nws hais no, nws muab offer rau Mas Li Kws kom Mas Li Kws yuav tsum xa 35 phav rau nws mas Yeej Koob mam tos nws tuaj teb chaws Amelikas no, es mam coj nws mus nrhiav qau dub. Tau luag tiag tiag. Ua cas yus tsis mus khwv noj khwv haus es yuav mus dag tej niag meb cab no ua tus leej dab tsi na? Kuv tsis tau pom ib tug Hmoob Meskas lwb rwj mus na, yuav mus tawm tsam ib niag poj niam meb cab theem thaub tsw lwj Meskas, Hmoob Meskas muab ntxig mus ntxig los tsw tsw li muab cuam tom ntug kev na. Kuv xav tias koj yuav yog ib tug tuaj qhuab ntuas na tab sis koj yog ib tug tuaj tawm tsam Mas Li Kws qhov neb sib compete Mas Li Kws txoj kev lag luam xwb. Mas Li Kws cov lag luam ne es muag xub npum muag khob piab xwb es nim me nyiaj ntau luaj cas na. Mas Li Kws no tsoob ib qaus tau txog 23 40 phav 100 phav no ces koj tseem mus nrog ua dev sib txeeb pob txha thiab los tseem mus kom Mas Li Kws no pab ib co pob txha rau koj cua los koj tsis muaj pim na. Leej twg tsoob koj na? Yeej Koob, koj do hau tas laus tas ko koj tseem khav tias koj yog tub rog thiab. Tub rog mas tsum nrog cov caj pab nyob tim ub sib tua as. Tua tsis teb chaws no, qhov kom koj dag koj tus kheej lawm, koj xav kom Hmoob Meskas no tuaj koj tog no tab sis koj nrog tus maum dev no sib txeeb pob txha xwb ne. Tus maum dev no pim qhuav pim nkig pim seem pim so xwb es koj yuav mus nrog nws sib txeeb dab tsi thiab koj nqhis nws lub pim yam koj cev cev nplai, nws muab tiab qhaws kiag tsis pub koj yaim no ces koj tseem tuaj tawm tsam ub tag muag dhau thaum nej cov Hmoob Yaj no xiam lwb heev as, zoo ib yam li Pov Yaj na, mus kawm tshuaj ntsuab tsis paub tshuaj ntsuab ces los dag Hmoob tias kom Hmoob xa nyiaj mus nws foob Nplog liab na. Dag tiag tiag. Cov Hmoob Yaj tseem ceeb los hais tias Lis Pov Yaj ib niag neeg dag, nws mus kawm tshuaj ntsuab twb kawm tsis tau. Pheej Yaj no thiaj li keej thiaj kawm tau thiaj muab tau tshuaj ntsuab rau peb Hmoob siv. Yaj Pheej twb tsis tau khav li, Yaj Pheej yog doctor lawm. Mus rau niag me nyuam nas ntxhw quav yeeb na, khav rau saum YouTube tias nws yog ib tug me nyuam kas mas das, es hu Nom Pov hu ua hlob Nom Pov ntse, ces mus yaim Nom Pov tus qau es Nom Pov rho qau tawv tawv tsoob nws qhov quav xwb. Zoo ntawd xwb es kuv yog neeg ntse mas. Koj tus Yeej Koob koj tseem muab brother Mas Kas coj los ua koj lub kaum roos hais tias tuaj nrog Nom Pov sib txeeb sib tw nyiaj no tsis yog li koj hais na, koj tus dev na, koj tsuas xav siv Mas Kas lub koob lub npe no coj los tua me me ntawd xwb na. Koj lub hom phiaj, koj twb tsis paub txog hais tias Mas Kas tawm tsam Nom Pov yog dab tsi na. Nom Pov no khav theeb khav liam, khav ntaus neeg, nws tias nws muab Txawj Tsu Lis no ntaus tuag na, tus no yog Mas Kas tus txiv ntxawm na, los tus hlob na. Es khav tias loj siab zoo nraug muaj nyiaj thi 28 no, Mas Kas thiaj tawm tuaj nrog nws sib tw xwb na. Thiab Mas Kas no los tiv thaiv cov neeg uas lim hiam cem qub nom qub tswv, mus cem npaj lag tub yau qhov pim qhov qau xwb na. Es koj twb tsis paub tsim, ho mloog koj ces koj mus nrog Mas Lis Kws sib txeeb pob txha xwb, vim tias Mas Lis Kws muaj pim rau yawg thaub laus Hmoob Meskas noj tub paj hlwb npua ruam ntawd sib txeeb pob txha xwb ne. Ces koj niag neeg niag qau kab thawj ko, koj txeeb tsis laib ces koj thiaj threat Mas Lis Kws tias koj yuav ua kom Mas Lis Kws nkag nkuaj, koj yuav foob rau Nplog liab, koj yuav foob rau Thaib, koj yuav foob rau Nyab Laj, koj yuav foob rau Meskas kom ntes Mas Lis Kws cov meb qhab no ne. Ub, koj ruam tiag tiag yog. Txhob coj li ko mas, muaj cov neeg dag noj dag haus zoo li Npis Muas, koj niag kwv tij Lis Pov Yaj ntawd. Cov no mus nrog cov no sib cav me, mus cheem me, mus ua kom Hmoob txhob muaj ploj muaj tuag me, koj tseem mus nrog ib niag maum dev co tw nws sib cav xwb. Ub, koj tsis tsim txiaj hlo li. Koj tsij tau pais kho koj tus kheej ua ntej, txhob tuaj qw qw saum YouTube no vim tias koj nrog maum dev sib txeeb pob txha xwb ne. Es kuv hais rau Soob Ntsuab hais tias, Soob Ntsuab, koj na, koj niaj hnub mus tawm tsam Mas Lis Kws cov niag Hmoob Nplog uas noj nos tsuag thiab noj pom coos khem mus qhia lawv ua neej dab tsi na yawg, mus qhia Nyab Laj, cov Hmoob Nyab Laj noj tuv li Nyab Laj na. Koj yog ib tug school, koj yog ib tug city bus driver xwb na, es koj mus ua ib tug counselor rau lawv dab tsi na yawg? Ua ntej yus mus qhia luag yus tsum zoo tshaj 100 percent yus mam qhia lawm. Koj lub neej twb khaub hlab khaub hlua tawg tag, koj mus yuav poj niam Nplog teb es koj tseem mus qhia lawv li cas lawm thaub? Ub, txhob ruam ruam mas, cov neeg ruam thiaj ntseeg koj xwb, peb cov ntse no peb ntsia koj uas khib nyiab doog. Koj tus phooj ywg nyob ntawm koj xub ntiag na, nws hais qhia rau ib tug phooj ywg, ib tug phooj ywg qhia ib tug phooj ywg qhia kuv hais tias koj yog ib tug neeg poj niam muab koj dump pov tseg, koj thiaj tsis muaj poj niam, koj thiaj mus yuav poj niam Nplog teb no lauj. Zoo no koj tseem mus ua counselor li cas na? Yog koj xav qhuab ntuas thiab xav qhia yuav tsum los tu yus lub vaj lub tsev los qhia Hmoob Meskas ua ntej. Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib no luag muaj luag nom luag tswv na. Koj mus qhia luag dab tsi na, luag cov tib ntse tshaj koj na, me nyuam 16 17 xyoo ntse cuag ib tug neeg laus li koj na, tsuas lawv tseem hluas xwb na. Koj pheej qhia luag dab tsi? Mas kuv hais no rau koj, tso tseg. Es ntawm no kuv yuav hais rau me nyuam nas ntxhw kas mas das quav yeeb tsoob niam. Koj na, txhob tuaj qe qe, Siv Yis twb mus tsev lawm. Koj tsis yog tus shut down Siv Yis, Siv Yis paub Siv Yis qhov guideline. Koj tus me nyuam quav yeeb ko, niaj hnub mus ntxais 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 yeeb noob qes qau nkaum tas Nom Pov qau tshij koj qhov quav li thaum koj haus yeeb es Nom Pov tuaj tom ib sab tsoob koj qhov quav ib yam Nom Pov tsoob Nom Pov niam zoo nyob doo es Nom Pov niam tsawg taws teeb kub tawg tag ces Nom Pov Ntxoov Yig txiv no thiaj hais tias, me tij, txhob ua li cas no na. Ces luag twb mus tsev no ces tseem tawm tuaj claim credit tias kuv yog tus muab Siv Yis ntuj neeb shut down, Siv Yis ntse tshaj koj na, Siv Yis dag koj cov kwv tij muag liaj muag teb muag ub muag no xa tuaj Siv Yis noj khib khib koj es koj thiaj tawm tau ob peb xyoos no Siv Yis twb tsis nyoo koj li na. Hmoov ntuj hais tib los xwb ces Siv Yis pais tsev xwb na. Es koj tseem tuaj claim credit thiab, ub, txaus luag yom. Kuv tsuas hais no rau koj xwb, Siv Yis ntse tshaj koj lawm, txhob mus tawm tawm tsam tsam Siv Yis tuaj ua neeb pub thawj koj ces koj tsis tau chaw nkaum. Me nyuam nas quav yeeb tsoob niam no ko, peb twb hais tias kom koj tuaj tom ua 425, 440, 5678, peb muaj ob peb tug thawj laus tod yuav nrog koj tham no, koj twb tsis tshwm ne, tas cau npaum koj es niaj hnub mus nrog cov neeg uas vwm neeb vwm. Kuv mloog cov clip ob peb tug muab tso tawm kuv luag mob plab xwb. Yog Hmoob Meskas na, es yuav mus qhia Hmoob Nplog noj break ntawd lawv puas noj na, lawv yuav noj mov nplaum ntses lwj xwb na, es lawv cas yoog koj na, lawv muaj lawv nom lawv tswv na. Es txhob mus qhuab ntuas nws lub neej, nws twb hais tias nws paub nws lub neej lawm, koj txhob hais. Vim tias nws muab pim no coj mus pauv noj pauv haus ntawm Hmoob Meskas. Cov thaub Hmoob Meskas los noj paj hlwb npua lwj ntawd na, ruam ruam, lawv muab txog pua pua phav mus pauv tsoob lub paum ntawd xwb los tsis tas yuav pab hais na, koj hais los yeej tsis sawv, tsis hais los yeej tsis sawv na. Cia leej twg muaj nyiaj los mam mus tsoob teg puav pub pua puav phav, phav puav rau los tau na, es tsis tas koj mus qw qw na. Tus Mas Lis Kws no na, nws tsoob cov thaub laus Hmoob Meskas uas noj paj hlwb npua ruam ntawd thiaj ruam ruam thiaj xa nyiaj rau nws, nws thiaj muaj nyiaj mus ua yeeb ua xas ua yam mab yam npab ntawd, Hmoob Nplog thiaj muaj cov neeg vwm vwm npab npab li Hmoob Thoj tua me nyuam yaus noj ntawd na, vim tias lawv tid lawv yog Hmoob noj yam npab xwb ne, txhua txhua tus yuav luag txhua tus Hmoob Nplog na noj cov yam npab no na, es koj pheej ntseeg tias nws ua cov khaub piab ne tau nyiaj no. Khaub piab no nws muag los tsis tau 20 peb plaub caug dos xwb na, leej twg yuav na, cov khaub piab Thaib khaub piab Nplog ntawd nws muaj dab tsi zoo na. Yog yus muaj peev xwm yuav tsum mus nrog cov neeg uas nyaum nyaum li nas ntxhw quav yeeb tsoob niam ntawd sib cav sib ceg qhia nws na, los yog Nom Pov tsoob niam na, los mus rau Steve Vaj Muas criminal ntawd na, los yog uas Hmoob teb chaws, koj cov niag kwv tij Hmoob mus uas vwm vwm npab npab yog mus ua teb chaws na, mus rau Steve Vaj Muas, mus rau niag Npis Muas, mus rau niag doctor Lis Pov Dag ntawd na, ua cas koj tsis mus tawm tsam cov no? Cov no cov dag Hmoob Meskas ne, tus maum dev maum kuag pim ple seem ple sau nyob Nplog teb ntawd na, koj mus hais dab tsi na? Tsis nij hais nws. Mas hnub no kuv hais koj, yog koj muaj peev xwm na mus tawm tsam tus me nyuam Kas Mas Das nas ntxhw quav yeeb na, kuv tsuas yog tus decoy xwb. Kuv yog tus decoy rov qab muab nws tus nas kib nws noj xwb na. Mas kuv paub koj zoo zoo, Soob Ntsuab, koj lub neej kuv paub tib si hos. Koj twb plam thawj thawj lub neej ne, thiab koj twb tsis yog tus tsheej haj ne, koj tsuas ib tug niag bus driver xwb ne, es koj yuav cas mus qhuab ntuas neeg na? Koj ua npaj cuag koj ib tug kawm tas qib siab ib tug counselor lawm, tab sis koj twb tsis yog ne, koj ib tug bus driver nyob rau Saint Paul los yog Minneapolis no xwb ne. Es koj mus qhuab ntuas cov maum dev ple seem ple sau no ua dab tsi mas? Es kuv hais no rau koj xwb phooj ywg, hnub no kuv hais me me, tsam hais ntau koj ntshav siab ces koj become stroke ces tsis tau nrog koj sib cav lawm. Kuv yuav hais rau tus maum dev ple seem ple sau Mas Lis Kwm no na, kuv tsis cem koj dab tsi tab sis kuv hais koj, muab nyiaj txhob khav theej, hais tsis tsoom puag pw, koj pub leej twg los pub tsis pub los peb Hmoob Meskas peb tsis xoom cai txog koj, tsuas yog tus Soob Ntsuab tais caus hnav diaper poj niam li koj thiaj tuaj nrog koj sib do xwb. Mas kuv hais rau koj hais tias koj tus Mas Lis Kwm no koj na, yog nyob teb chaws no ces koj muab nyiaj sau ntau ntau li ko ces ze qhov koj mus hlob kav hlau xwb na. Nyob rau tim Nplog teb ko ces koj ua tsis sau koj cov nyiaj ntau ntau no ces cov niag thaub quav yeeb haus haus koj cov nees ntawm ko los yog cov yas npab ntawm ko ntau ces lawv tuaj nrhiav koj tawm qhov twg ces lawv lawg phom koj tuag ces lawv nyiag koj cov nyiaj xwb mog. Ua ntej lawv nyiag koj cov nyiaj lawv muab koj tsoob tas, lawv mam lawg phom koj los txhob riam nkaug koj ces muab koj cov nyiaj nqa tas xwb mas. Tsuas paj lus li no rau koj xwb. Mas Lis Kwm, kuv yog tus me nyuam nas ntxhw quav yeeb tsoob niam na, decoy na, koj tsis zoo siab tsis tuaj nrog kuv sib tawm tsam los tau niag ple seem ple sau. Mis twb nrwg tag, pim twb nrwg nkoj cag tag, ho mis paum twb qhuav tag, paum qhuav paum nkig tag li ko, leej twg xav tsoob koj na? Ces niag thaub noj npaj hlwb npua thiaj tsoob koj xwb, es tsuas hais no rau koj xwb. Ntawm no kuv yuav hais rau niag ntsej muag me nyuam nas ntxhw quav yeeb, me nyuam Kas Mas Das nas ntxhw quav yeeb tsoob niam tham na. Koj tus ko kuv twb xav tias koj tuag no yog koj tseem rov qab tuaj qw thiab. Me nyuam nas ntxhw phim npab no, koj tseem phim npab tshaj Siv Yis Ntuj Neeb na. Siv Yis Ntuj Neeb tsis koj tuaj shut nws lub fuck up down na. Hmoov Ntuj yog tus muab nws shut down na, es koj nim qhuav tias koj shut nws down no. Ruam li koj es tuaj tawm tsam Siv Yis Ntuj Neeb tau ob peb xyoos no, puas tsawg daim no Siv Yis twb tsis khoom ntshai koj na, es koj nim qhuav koj shut down Siv Yis. Siv Yis ntshai Hmoov Ntuj xwb lauj, vim tias Hmoov Ntuj nyob ze ntawd, hais ntau Hmoov Ntuj npuaj na. Ces tsis tas li Hmoov Ntuj thiab Siv Yis Ntuj Neeb no nkawd yog yawm txiv thiab vauv, nkawd twb sib tham tas nkawd tau tau na. Ho koj tus ntsej muag dev nas ntxhw tsoob niam ntawm koj na, niaj hnub pw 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 lawv yeeb noob qes nkaum tas koj es Siv Yis pais tsev no ces koj tseem tuaj hais tias koj muab Siv Yis shut down no, ub, ntsej muag dag, nas ntxhw quav yeeb dag mas dag tiag tiag na. Kuv twb caw kom koj tuaj tom lub xov tooj cua uas 42544078 kom koj tuaj tod no ne. Koj cov kwv tij Hmoob Yaj tod tias koj ib tug neeg dag neeg quav yeeb, koj ib tug neeg lwj neeg liam, koj tsoob luag tej poj niam, koj twb tsis muaj degree koj hais ne, koj neeg dag xwb ne, me nyuam nas ntxhw quav yeeb tsoob niam na. Koj thiaj mus hlob niaj hnub mus hlob Nom Pov tus qau, kov Nom Pov noob qes qau tawv ces Nom Pov muab koj tsoob qhov quav xwb ne. Es koj nim yog ib tug neeg tseem ceeb no, ib tug neeg tseem ceeb mas tsis tuaj nrog uas cov neeg zoo li Siv Yis tham. Kuv tus ne kuv twb tsis hais rau Siv Yis ntau na, kuv tsuas hais ib los xwb nws yuav tsis yuav tsum na. Vim tias yus neeg txawj neeg ntse, yus tsis nrog cov neeg ruam hais lus. Neeg txawj neeg ntse yuav tsum nrog neeg txawj neeg ntse li Nom Pov tsoob koj qhov quav ko hais. Yus yuav tsum, neeg ntse yuav tsum nrog neeg ntse sib diam, neeg ruam thiaj paub neeg ruam xwb os. Koj tus nas ntxhw quav yeeb ko kuv paub koj mas lawv twb xa koj daim duab tuaj kuv saib kuv twb pom tas koj yog leej twg mas koj yeej yog tseem ib tug thaub quav yeeb xwb, koj nim yog ib tug neeg tseem ceeb nyob tom hoo no. Tej zaum koj yuav mus tod thiab, koj yuav mus cheb tsev ntsev, mus tu vaj tu tsev txhaum hoob nab li dov tawm thoo. Mas koj tsis yog tus kho mob. Luag cov neeg kho mob kuv paub, luag cov neeg kho mob no luag tsis muaj lub sij hawm nyob saum social media no na. Mas kuv hais rau koj tus me nyuam nas ntxhw quav yeeb ko, txhob tuaj qw qw, tsam ib pliag kuv muab koj tshawb ib tog tuaj ces koj poob ntsej muag li koj niag kwv tij uas Chris Yaj na. Koj niag ntsej muag kwv tij Chris Yaj no mus tsoob tej poj niam na, neeg thiaj muab tsuj thiab quaj quaj rau koj, koj hlob Nom Pov ntse tsoob niam no thiab mas.